Изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Сидзӕр уыимӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕн сӕ бон уыдзӕн дыккаг профессионалон ахуырад исын лӕвар. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та республикӕйы фӕзындзӕн бӕлццӕттӕ ласӕн ног транспорт. Хицауад уӕнгтӕ ма ӕмбырды рӕстӕг цавӕр ахсджиаг фарстатыл дзырдтой, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Полиомиелиты профилактикӕйы мадзӕлттӕ куыд кусынц, ацы ӕмӕ ӕндӕр инфекцитӕ парахат кӕнын ма бауадзынӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд конференци. Чи сты йӕ архайджытӕ ӕмӕ ма цавӕр ахсджиаг фарстатӕм аздӕхтой се ргом, бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ахуырады рӕзтӕн Мӕздӕджы сывӕллӕтты ахуырады пайда кӕнынц ног ӕмӕ нырыккон методикӕтӕй. Скъолайы гӕнӕнты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр радзурдзыстӕм нӕ программӕйы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Мӕскуыйы фембӕлд бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Ӕрдзырдтой регионы энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады райрӕзты гӕнӕнтыл. Ныхас ма цыд Ногиры хид ӕмӕ пульмонологийы республикон центрыл дӕр. Уымӕй уӕлдай Мӕздӕджы районы лӕбырдтытӕй тӕссаг кӕм у, уыцы рӕттӕй адӕмӕн сӕ цӕрӕн бынӕттӕ ӕндӕр ранмӕ аивыныл. Бӕстӕйы транспорты министрады разамонӕг Виталий Савельевимӕ Сергей Меняйло ныхас кодта фӕндаггон комплексы райрӕзтыл. Ногиры хиды фарстайы республикӕ зӕрдӕ дары федералон бюджеты ӕххуысыл. Пъланмӕ гӕсгӕ иннӕ азы райдианы йӕ рацарӕзт райдайдзӕн. Ныртӕккӕ специалисттӕ цӕттӕ кӕнынц проектон-хыгъдон гӕххӕттытӕ. Ӕрдзырдтой ма дыууӕ егъау автомобилон фӕндаджы цалцӕгыл Дзӕуджыхъӕуы Ӕрыдон Цыкола Лескен дыууӕ ӕмӕ Джызӕл Хъӕрмӕдон Дӕргъӕвс Дзуарыхъӕу. Фембӕлды рӕстӕг фӕнысан кодтой аэропорты райрӕзты фарстатӕ дӕр. Сӕ хыгъды Мӕскуы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хсӕн авиабастдзинад. Финансты министрады та ведомствойы сӕргълӕууӕг Антон Силуановимӕ ӕрдзырдтой президенты уынаффӕтӕн федералон бюджетӕй ӕхца рахай кӕныны гӕнӕнтыл. 400 милуан сомы ӕрвыст ӕрцӕудзысты республикӕйы бӕлццӕттӕ ласӕн транспорты райрӕзтӕн. 300 милуан сомӕй балхӕндзысты Дзӕуджыхъӕуӕн автобустӕ, иннӕ хцайӕ районты хсӕн цӕуынӕн хӕдтулгӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 42 автобусы. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта профилон комитеты сӕрдар Солиты Тариэль. Регионы ӕхцайы фӕрӕзтӕ райста къазнайы сӕрмагонд кредитты фӕлгӕты. Дзанайты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕхсӕнадон транспорт ӕнтыстджынӕй ноггонд цӕуы. Ӕрмӕст ацы самал кодтой ӕвдай нырыккон автобусы, ноджы ма 42 фӕзындзысты афӕдзы кӕронмӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы хъуыддагӕн рахай кодтой миллиард сомӕй фылдӕр. Ӕмбырды рӕстӕг ма ныхас цыд сывӕллӕтты республикон реабилитацион дзӕбӕхгӕнӕн центр Хӕххон уӕлдӕфыл. Ныр хӕсдзӕн ном социалон дзӕбӕхгӕнӕн центр Хӕххон уӕлдӕф. Афтӕ уагдонӕн фӕуӕрӕхдӕр сты йӕ гӕнӕнтӕ. Афӕдзмӕ сӕ бон уыдзӕн суазӕг кӕнын мины онг сывӕллоны. Куыд ма фехъусын кодтой ӕмбырды, афтӕмӕй сидзӕр ӕмӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕн уыдзӕн лӕвар дыккаг профессионалон ахуырад райсыны фадат. Афтӕмӕй сӕ бон уыдзӕн ног дӕсныйад райсын ӕмӕ исын фиддонтӕ, ахуырадон литературӕ ӕмӕ хъӕугӕ дзауматӕн. Уымӕй уӕлдай ма исдзысты ӕрвылмӕйон пособи дӕр. Новая мера принята на федеральном уровне и станет хорошей возможностью для детей-сирот, которые смогут бесплатно получить вторую профессию. Мы должны создавать все условия на территории республики для ребят, желающих воспользоваться этим механизмом. Поэтому попрошу Министерство труда и социального развития нашей республики на контроле держать все вопросы и максимально разъяснять и оказывать содействие всем желающим принять участие в этой программе. Рынчыны фӕдыл гӕххӕтмӕ гӕсгӕ фиддоны бӕрц Уӕрӕсейы дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзӕн. Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ Уӕрӕсейы газетӕн куыд радзырдтой, афтӕмӕй уый у социалон ӕххуысы системӕ фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлттӕй иу. Фӕллойы министрады информацийыл ӕнцайгӕйӕ «Известия» фыссы, рынчыны фӕдыл гӕххӕтмӕ гӕсгӕ фиддоны ӕппынфылдӕр 2025 азы кӕй схиздзӕн 2700 сомӕй 5700 сомы онг. 2024 азы та уал фиддон. фиддон фӕфылдӕр уыдзӕн 4100 сомы онг. Паддзахадон Думӕйы депутат Сергей Алтухов зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, пенсион фонд ӕмӕ социалон фӕдзӕхстады фонд кӕй баиу кодтой, уый Уый фӕрцы бӕрӕггӕнӕнты базӕтӕ дӕр баиу сты ӕмӕ фиддонты бирӕ хуызтӕ ныр дыууӕ базӕмӕ гӕсгӕ дӕр иухуызон уыдзысты. Депутат куыд загъта, афтӕмӕй 2025 азы онг сӕмбырд уыдзысты куыстдӕтджытӕ сӕ кусджыты тыххӕй ӕхцайы ӕххуысӕн цы фӕрӕзтӕ фидынц, уыдон. Фӕзындзӕн рынчыны фӕдыл сыфтӕм гӕсгӕ фиддонты бӕрц фӕфылдӕр кӕныны фадат. Сӕ хыгъды ӕнхъӕлцау сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллоны райгуырды фӕстӕ фиддонтӕ бафтыдта Сергей Алтухов. Фӕлӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фиддоны бӕрц раздӕрау аразгӕ уыдзӕн кусӕджы стажӕй. Депутат Владимир Сипягин фӕнысан кодта, нӕ паддзахад стыр ӕргом кӕй здахы социалон къабазмӕ ӕмӕ ацы мадзал уымӕн ӕвдисӕн. Йе ргом ма аздӕхта, сывӕллон райгуырдмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыцы бинонты, стӕй сывӕллонмӕ кӕсыны рӕстӕгӕн фиддонтӕ дӕр кӕй фӕфылдӕр уымӕ. Куыд ӕххӕстгонд цӕуынц полиомиелит ӕмӕ энтеровирусон инфекци парахат кӕнын маруадзыны программӕтӕ? Ӕхсай хуыздӕр специалистты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы эксперттӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Кавказы федералон зылды регионты медицинон уагдӕтты разамонджытӕ архайынц ӕрвылазон ӕмбырды. Ацы хатт эпидемиологон уавӕр, цӕстдард ӕмӕ профилактикӕйыл дзурынц Дзӕуджыхъӕуы. Традицимӕ гӕсгӕ дыууӕ боны дӕргъы хатдзӕгтӕ скӕндзысты ацы азы куыстӕн. Ног нысантӕ сӕвӕрдзысты фидӕн азмӕ. Сӕ фӕлтӕрддзинад фӕхай кӕндзысты бӕстӕйы ног республикӕтӕй минӕвӕрттӕ дӕр. С конца 2022 года у нас сформировался орган надзора. Мы вошли в эту структуру. И, соответственно, эпиднадзор на наших территориях как бы тоже должен проводиться, не должен он выпадать. И учитывая то, что есть глобальная такая система по надзору за полиомиелитом, а наши территории, ну, в силу понятных обстоятельств, они, наверное, рискоориентированные в этом плане. Цӕгат Ирыстоны прививкӕгӕнӕн кампани хӕссы цӕрджыты 95 процентыл. Уый у нысангонд регламент ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон куыстуаты стандартмӕ гӕсгӕ. Специалисттӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй вакцинаци у полиомиелитӕн хуыздӕр профилактикӕ. Тӕссаг диагноз арӕхдӕр сӕвӕрынц 5 азы онг сывӕллӕттӕн. Нӕ республикӕйы ацы низӕй рынчынтӕ бӕрӕггонд не рцыд. Зӕрдӕхсаинаг нӕу тъӕнгты инфекцийы уавӕр дӕр. Достаточно важным является и Ахсджиаг у энтеровирусон инфекцийы профилактикӕ дӕр. Уый тыххӕй нӕм ӕххӕстгонд цӕуы эпидемиологон цӕстдард. Ардӕм хауы алыхуызон диагнозтимӕ рынчынты лабораторон диагностикӕ. Энтеровирусон инфекцитӕ нӕм бӕрӕггонд не рцыдысты, уый тыххӕй мах ӕппынӕдзух уавӕр бӕрӕг кӕнӕм, цӕмӕй бахъуаджы рӕстӕг афойнадыл фарста иуварсгонд ӕрцӕуа. Ӕнцонвадат ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ тагъд ӕххуысы медицинон бригадӕтӕ райстой ног уӕлӕдарӕс. Куыстой йыл дзӕвгар рӕстӕг. Рауад ӕнцон архайд, уыимӕ йӕ ис боныхъӕды алыхуызон уавӕрты дӕр дарын, зӕгъынц медиктӕ. Уӕлӕдарӕс ноггонд ӕрцӕуы алы 3 азы дӕр. Зымӕгон формӕ ӕххӕстӕй райсдзысты къуырийы кӕронмӕ. 66 комплекты горӕт ӕмӕ районтӕн. Форма очень комфортна. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уӕлӕдарӕс, йе ддаг бакаст рӕсугъд, змӕлын ӕмӕ дзы архайын дӕр у тынг ӕнцон. Цӕрджытӕм ӕххуысы фӕдыл дӕр уайтагъд цӕугӕйӕ уыдзӕн ӕнцонвадат. Сывӕллонӕн ахӕм уавӕртӕ куыд ис скӕнӕн, цӕмӕй хӕдхъом суа ӕмӕ уыцы иу рӕстӕг ахуыр кӕнын дӕр уарза? Ацы фарстӕн дзуапп зонынц Мӕздӕджы скъола «Альтернатива»-йы. Уым пайда кӕнынц дунейы раззагдӕр методикӕтӕй. Уымӕй уӕлдай, хистӕркъласонты цӕттӕ кӕнынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕм. Нырыккон скъола фенынмӕ Мӕздӕгмӕ араст сты ме мкусджытӕ дӕр. Фӕкӕс мӕм, ӕмӕ мӕхи бон суыдзӕн алцыдӕр, ахӕм у Монтессорийы зындгонд методикӕйы девиз. Зынӕй дзы ницы ис. Хъӕуы ӕрмӕст сывӕллонӕн зындзинӕдты сӕрты хизынӕн ӕмӕ рӕзынӕн аккаг уавӕртӕ скӕнын. Бӕлвырддӕрӕй та, сабийӕн сӕрибардзинад ратт, фӕлӕ йӕм ӕппынӕдзух дӕ хъус дар. Дарддӕр цы ӕнтыстытӕ бафтой къухы, уыдонӕй зӕрдӕ ӕнӕмӕнг барухс уыдзӕн. Скъола «Альтернатива»-йы рӕзт ӕмӕ ахадӕн архайд цӕуы ӕппынӕдзух. Приучение детей к само... Сывӕллӕтты хибарӕй архайын ахуыр кӕнӕм, суанг ма абон цавӕр хъазӕнӕй хъазыдысты, уый дӕр сӕхӕдӕг равзарынц. Цы нӕ зона, уый дӕр ын ахуыргӕнӕг иу хатт равдисдзӕн дарддӕр йӕхӕдӕг. Зайцевы методикӕмӕ гӕсгӕ куы кусӕм ӕмӕ ма йӕм Никитинты ӕмӕ Монтессорийы методикӕ куы бафтауӕм, уӕд уыцы комплекс ӕмткӕй райсгӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты. Цыппар ӕмӕ ӕрдӕг кӕнӕ фондзаздзыдӕй сывӕллон кӕсын райдайы. Монтессорийы техникӕимӕ кълӕстӕ байгом кӕнын къухы бафтыд конкурсы архайды фӕрцы. Социалон здӕхты хуыздӕр проекттӕ ӕвзӕрстой Мӕздӕджы районы администрацийы. Уый чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады минӕвӕртты фарсмӕ ӕрбалӕууыны нысанимӕ. Скъолайы ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кодтой, пълан бацӕттӕ кодтой ӕмӕ грант рамбылдтой. Нырма сабитӕн ног фӕзуат сараздзысты. Будет по три группы. Уыдзӕн нӕм ӕртыгай къордтӕ алкӕцыйы дӕр аст сывӕллоны. Хъусынгӕнинӕгтӕ, баннертӕ, флайертӕ, радио ӕмӕ социалон хызӕгты парахат кӕнӕм. Зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕ фӕндтӕ нӕ къухы бафтдзысты ӕмӕ нӕм дыууын цыппар сабийы уыдзӕн. Нырыккон методикӕтӕ ӕмӕ педагогты зӕрдӕргъӕвд ахасты руаджы сывӕллӕттӕ уайтагъд фӕцалх вӕййынц ӕмӕ уый фӕрцы ног информаци дӕр ӕнцондӕрӕй ӕмбарынц. Зӕгъӕм, ӕртӕйӕ фондз азы онг сабитӕн ис рагагъоммӕйы рӕзты курсытӕ. Куыст цӕуы сахат, адих ӕй кӕнынц цыппар хайыл. Зарядкӕ, сфӕлдыстад, ахуыр, алцыдӕр хицӕнӕй. Ӕппӕт архайд дӕр цӕуы хъазты хуызы. Они Куы гауызыл хъазынц, куы кафгӕ кӕнынц, иу саби фылдӕр уарзы хъазӕнтӕ, иннӕ ныв кӕнын. Уӕдӕ дамгъӕтӕ фыссын дӕр зонынц. Ам ис рагагъоммӕйы рӕзтимӕ баст курсытӕ фондзӕй авд азы онг сабиты ахуыртӕ. Программӕ у авторон, бакуыстой йыл педагогтӕ сӕхӕдӕг. Уымӕй уӕлдай ам скъолайы фӕстӕ сывӕллӕттӕ сӕ хӕдзармӕ куыст скӕнынц ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынц. У нас особый подход к каждому. Алы сабимӕ дӕр нӕм ис сӕрмагонд цӕстдард. Ам кӕнӕм хӕдзармӕ куыстытӕ, бӕлвырддӕр та математикӕ, уырыссаг ӕвзаг. Ӕмӕ ма нын рӕстӕг куы вӕййы, уӕд литературон кӕсынад ӕмӕ алфамбылай дуне. Сывӕллӕтты хсӕн ис хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Ахуырдзаутӕ ӕппынӕдзух иумӕ хъазынц, ныхас кӕнынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ фӕсивӕды райдзаст мидбылхудт уымӕн у ӕвдисӕн. Бӕрӕг у, ӕрмӕст сӕ уроктӕ скӕнынмӕ кӕй не рбацӕуынц. Ам сын ис хӕлӕрттӕ, уый ныййарджытӕн дӕр ӕхсызгон у. Мне нравится в этой школе. Тут добрые учителя, тут уютно, красиво. И больше всего мне нравится физкультура. Мой самый любимый урок в этой школе – это ритмика. На нем мы разучиваем разные танцы. Мне это очень нравится. Мне нравится учить разные танцы. Еще мне нравится... Ну, в основном мне нравятся все уроки, потому что я обожаю эту школу. Уӕдӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕм дӕр цӕттӕ кӕнынц. Ӕдӕппӕтӕй бӕстыхайы ис ӕртӕ уӕладзыджы, алкӕцыйы дӕр алыхуызон къордтӕ. Афтӕ дзы ӕнцонвадат уавӕрты ӕрбынат кодтой дыууӕсӕдӕйы бӕрц ахуыргӕнинаджы. Скъола «Альтернатива» хуымӕтӕджы не схуыдтой. Ам алы сывӕллон дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ зонад кӕнӕ спортивон секци ӕнӕмӕнг ссары. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты зонадон чиныгдоны байгом ӕппӕтадӕмон патриотон форум «Нӕ Фыдыбӕстӕ», зӕгъгӕ, Кавказы сӕраппонд тох куы фӕци, ууыл рацыд стай азы. Ӕмӕ ахӕм хуызы ахуырадон уагдоны фӕнысан кодтой историон бон. Мадзал цӕуы Росмолодежы ӕххуысӕй. Студенттӕн радзырдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цауты тыххӕй. Ведомствӕтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ раныхас кодтой патриотон хъомылады тыххӕй докладтимӕ. Форумы фӕлгӕты ма ахӕм мадзӕлттӕ ацӕудзӕн бирӕ ӕндӕр ахуырадон уагдӕтты. Йӕ саразыны хъӕппӕрис разынд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты ӕртыккӕгӕм курсы студент Акъуаты Батрадзмӕ. Форум представляет из себя проведение комплекса гражданско-патриотических мероприятий. Это интеллектуальный турнир, памятная выставка, облагораживание памятников участников, значит, войны. И он несет такой международный статус, поскольку мы выезжаем в другие страны нашей, не, в другие страны, в частности в Республику Южная Осетия, Алания, где устанавливаем мемориальные таблички ветеранов. Проведение подобных мероприятий является актуальным, поскольку позволяет развивать патриотическое воспитание нашей молодежи и формировать то самое гражданское общество, о котором мы все чаще и чаще говорим. Мамсыраты Дӕбейы номыл сывӕллӕтты чиныгдоны та ацӕудзӕн Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Архайджытӕн цӕттӕ кӕнынц поэзи ӕмӕ аивады дунемӕ цымыдисаг балц. Сывӕллӕттӕ кӕсдзысты фыссӕджы ӕмдзӕвгӕтӕм, дзурдзысты цы хъӕздыг сфӕлдыстадон бындур ныууагъта, ууыл, базондзысты зындгонд поэт-нывгӕнӕг ӕмӕ ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы царды сусӕгдзинӕдтӕ. Кӕронбӕттӕны та бакӕсдзысты киноныв «Фатимӕ-мӕ». Ацы аз дӕр та байгом кодтам нӕ дуӕрттӕ, нӕхи тынг бацӕттӕ кодтам ӕмӕ нӕм уыдзӕнис дыууӕ-ӕртӕ мероприятий. Къуырисӕр дыццӕг ӕмӕ ӕртыццӕг кусӕм выставкӕимӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Аланская гимназия кӕй хонынц, уырдыгӕй сывӕллӕттӕм, фӕндзайӕм скъолайы сывӕллӕттӕм. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдзӕнис, исчи нӕ куы фехъуса мадӕлтӕй ӕмӕ сӕ сывӕллӕттимӕ нӕм куы ӕрбацӕуиккой, уый дӕр. Рӕмонаты Сослан сарӕзта мастер-класс. Олимпаг резервы скъолайы 100 хъомылгӕнинагӕй фылдӕр архайдтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты. Сӕхи цӕстӕй федтой олимпаг чемпионы арӕхстдзинад. Тренировкӕ ацыд олимпаг легендӕтӕ сабитӕн зӕгъгӕ проекты фӕлгӕты. Сӕйраг нысан рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕдӕн уый у ӕцӕг цау. Афтӕ разӕнгард кӕнынц стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ уӕлахизтӕм. Ну, мастер-классы всегда нужны подрастающему поколению, потому что и своих кумиров видят, и новые приемы узнают, какие-то тонкости узнают. Так что это, наверное, одно из самых ключевых задач наших. И, а для них это хороший опыт, общение с олимпийскими чемпионами. И, в общем, я думаю, это будет полезно не только им, но и мне тоже. Это уже как традиция уже. Сейчас проводим это второй раз, второй год подряд. И вот всегда благодаря ему, вот сейчас малышам спортивные он подарил, футболки, спортивные костюмы. Поэтому вот, они все города объезжают по всей России и устраивают такие благотворительные акции. Бӕлвырддӕр информацимӕ кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Хӕрзизӕр.